Koke haise baksa borok jengbai sara jiman tongnani phaiya borok jengno phorongui si music kalango kahaman kahangke kebo gana tongya baksa borok asa kahamake tongnani rungo je buji simanya hamjangma kuboi dena dalar hanai chini relation ka 1 year asa kisisa din baino ang buna asungno hamjaka je ang sanu sai buji manliya salsa ani girlfriend te friend bai malanya ni thangka te ang mo thangka ani dolni girlfriend bai baksano phai shok phai laikya borok bo naina ni bangai lama gana ke basai tongka te bobo ani tomung chamung no nugoi ang bai relation no phainani hinka haifano binoro mobile kerui nogo thangai nok ni mobile bai kok sakabo nok ni mobile bai kok sama ba kisa problem ungo aboni bangai no mobile kaisa paikya bonaruna hanai aboni pore belai no tongthokha kaham ke kok ma sawi bo bai kok ma sayak ke tongthokli ani jengkene ni bisingo walai kaja ungkese ang bono sekang no sorry heno tamoni ke ang bo bai kok sayawu se tongmanya salja kok saituma chorawo boni ama boni mobile nogo kok saitumani aboni pore mobile bo naipayu haino hai te kaisa mobile paipigoi ani dolni girlfriend ni yak tuike bono mobile roho rifika abo hai ungte no pasta mobile rukha angte boni ama jesek bar mobile nok asek bar no mobile no naipayu haifano boni ama bo boni baba no abo hai keno sal thangka aboni pore boni baba rok bono kanyani bo naikha waisa wanye chala rok bono tibu naipaikha ang ani family no boni kok no saka ani family no borong ni nogo rohni saka bono ang bosawo ano tarahor dihenai ani baba kuno dino gosia hinobo haikeno ang bo court marriage khainani naikha bobo rajing ka boni pore bebong no thik no ka bo rajing mani yagolo fano phaisidi hinjakhe kaisa bahana kai tongo hinke angke wanchogo kubunya boni kaisa problem ngkana hinoi boni pore ang bo kaisa samung kai nani wanchoka ang bo beba kongno wancho yakare ani final exam sano relia ke boni bagai wanchogoi tongmani 2 din pore kol kai sao bo ano ani biya agino thingka salsa salani bisingono bono nanyani phakya kokroke kisemisa salai tongmani no 1 week sikangte boni biya bo final thangka bo ang saiman ke ang jamla khainai se hinoi bo ano okong krokno chaliya chalani nog nukhum te bebak tongo te borok bo ajalano chajang kapu ang bono bujirna ni bonai kya kapka akonka bosawa ano tabuk te kunu khaiman leya ang bono first ni simino sajak nangni ne amarokno sadi hinoi te no ang minis kayano noi sagata ang bono bosawa ano sajak ani life ni tabok no amate tetno sako hinoi oloke ang musaiman ka boke bono phano si kono phano sanani tisnaya ko hayake babo kongno boni parents rong no sanan mangai tarai si khainaya ko oloke ang bo omake sawiman kata boni pore ang bo ani family no toino boni family no kol khaikya boni family bai kok sanani bagoita boni pore bohano hinga hanyo nang nunya tamani bangai kol khai hairo pinui ang bono sakasi jodi no nangano jajak yang tongke sawere dihenoi ang nin life ni thangpai nai tamani bangai ang abono sinani naya tamani ke bo ang bai kaham keno natok le khaikya waisele no ka ang bom kap mani mokol ni mukti bai bo
asakeno acting kaiman borok tabuksi busiman shu ang ulo sawiman ka ajalano belaino hamsagobo ang mute kuno saliya ang aroni paipimani pore ekmas pore borongni pandabo engka tabukbo kahamno tongo kanamani jaraibu masangka angbo life bokri fano kahamno tongo tabuk bujibu manka borok rok asuk kaham keno natok bo khaimano abono bujinani kisa time nangka joto borokni no tomung chamung kaini tongo sakao kaisa bisingo kaisa borok rok alada alada se abono bujina chekang ningya sekang aboni mangni song toka masawi tongo abono cintangnani kokorei je tongthai bo tongnai je tonya bono nang hajar sresta khai phano bonole kono dino phano tongroi simania lopung mani chaya boni sai kaham nugui mung bono pogoi thangman khe kono dino phano bono taham jagdi tamoni khe bo kaisa option jefro nang boni sai kaham hinai wansokdi afro nang theinai kokhe mahaise abrani kono chaya sikre apni nano tese hamjaya enke boni ni life ni thangmani na jaw chaya ingya